la bólida. Sí, ahora que se le termina. Que esto lo viví. Tengo un déjà vu. Nico, estás en primer plano, ¿no? No. El cuerpo dice, ¿por qué? ¿Por qué otra vez? ¿Por qué? ¿Por qué no vinimos la semana pasada? No, está re bueno. Papá. ¿Y adelante cómo va? Ah, lo que te hace transpirar, Sí, no es que hace mucho calor. No, pero igual nada que ver, ¿eh? ¿Eh? No, está hecho especialmente para eso, No, mañana duermo todo el día, te digo. Con razón la mina iba. Sí, vamos Juana. Vamos, Juani. ¿Va de mí? Así los pies cruzados. Sí, el gancho adelante. Es más bajo el cable. Sí, pero si estoy último. Sí, ya atrás. Vamos. Vamos. Sí. Uy, qué bueno que está este. Este. Uy, qué bueno. Dale que te espera sobre allá. Dale, dale. ¡Oh! Pierna adelante. Adelante, adelante. ¡Vamos! Ahora falta que lo haga Nico y Emi. Emi, sentate en el piso y te tiras a la pila. Nico, ¿vos miraste para arriba? ¿Eh? Yo cualquier cosa lo llamo a Peter. Miedo. ¡Ahí voy! ¡Yuhuhuhuy! ¿Listo? Qué lástima que no vino Jackie y Eugenio. No, no, es que yo no te vi a vos. El galo fue el que está bien. Sí, uno sí.
Bien. Sí, sí. Y cuando llegas acá, agarras la otra madera, el otro túnel. Y te pasás primero Perdón. Sí, perdón. No fui yo esta vez, Ah, perdón. No, Ahí está, no me no, por ahí vuelvo atrás. Este hay algo que está mal, Hay algo que está mal. Ah, ahí. por ahí. Sí. No, es igual. Yo pasé del otro este. Ah, en el otro. Sí. Vamos, Emiliota. ¿Estos pasaron ustedes, chicos, allá? ¿De dónde me puedo bajar? No, este es fácil, pero ella no quiere subir más. Mala idea. Si yo termino el 3, el 4 no subo. Eso es No un buen puedo más. terrible, Este. Sí. ¿Y Sole dónde está? ¿La veo ahí a Sole, Juana? Así. Mira que miro. Tenemos visita. Ya está. Ya me hiciste subir, ahora te bajo. Claro, para que no te golpees ahí. Muy bien. Muy bien. Ah, sí. Ah, ¿me puedo agarrar? Bueno. Golpeate la cara. Claro. Mirá el fuego de abajo, corriendo. Guarda con los pies, mirá los pies abajo. Eso. No Eso. te balancees mucho, atájate. Bien, no te puedes pegar, cuidado. Usa las manos para separarte. Diferencia de las Américas. Pero el que le sigue. Uy, uy, perdón. Era muy difícil lo que era. Así. Para adelante. Pero por el árbol de... Es difícil. Te falta todavía para que termine el tronco. Ahí al lado de tu pie, ahí. Este de acá les va a gustar, Tita, nos tenemos que dedicar a esto. Ah. ¿Listo?
Olvídate. ¿Te quemaste? Ay, monito. Ahí se tira Nico y te ayuda. Llegate allá. Ataje, atájese que. Uy, tenés solo. Para vos, mira.